Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi US in India apanpi e, ti ahi Pakistan US chunga alunghang e, ti ahin, ahile US in India apanpi dan chu iti apanpi a, ahilouva ahile ipi bola Pakistan hi US chunga lunghang thei ham, ti ho hi hin sei u hitin, ihet chet theina diuvin neokhat, news jat chom chom a kona article kijih ho toh hin vetsah inge katin, hichea hi ipi bola US in India apanpi a, India hi US in apanpi jeh a chu Pakistan ipi bola lunghang thei ham, Pakistan hin ipi bola US in keiho mong mong nei target uve ti ahi asei thei ham ti ho hi hin sei u hitin, hiche chungchang ho hi religion chungchang ahin, hichea hi gave leu chun religion jat chom chom, vannoi leiset a mi ginna jat chom chom, denomination jat chom chom um ahin, hiche chungchang a jong hi hetlou theilou khat ahin, hiche ho jong hi thil poimo tah ahin, mihem chu ginna bei a kimoh hin jeng theilou ahin, hinna khat inei tah ahile chun ginna khat jong kinei mong ahin, India gamsunga jong hi gave leu chun Hindu jong imu diu, Christian jong imu diu, Muslim jong imu diu, Buddhist jong imu diu, jat chom chom hita chu um ahin, hiche tobanga chu hiche kigahna khat hi, religion chungchang a kigahna khat hi aumlouva ahile chun mi jouse hi hiche religion jeh a jong hi boina tampi um thei ahin, hiche hi US in avetkol jing ahin, NGO ho hin hoitah a hiche chungchang a hi avetkol u ahin, ahile hiche hi iti US in gam jat chom chom ho blacklist a koi a, ahilouleh iti guide abol ham ti ho jong hi ihet theina diuvin tuni a hin sei u hitin, hichea hi gave leu hen article khat kimuna a chu Pakistan hin tu chunga US thutan hi kadeisah pouve. Ajeh chu hichea hi sih neina, lang neina US in anei ti ahi, amaho hin news ho a hi phondohna ana nei uve ti ahin. Hiche hi tu chunga Pakistan ho kiphinna jong hi ivet na ahile chun amaho meisan jeh ahilouleh amaho thilbol dan dihlou jeh jong ahin, hichea jong hi gave leu chun Pakistan in US hi question abol e ti chan geiya jong hi mu ahin, amaho hin aseinauva chu hiche freedom, religion freedom blacklist a hi Pakistan ahin, China ahin, Russia ahin, hiche ho hi nakoi uvin, ahinla India ipi bola nakoi lou ham. Hichea hi India napanpi uve, thil dih ahipoi, hiche tobang thil nabol uva ahile ijakai hi fair tah a bol ding ahi, dihtah a bol ding ahi ti ahi amaho hin complain ahin bol uvin. Hichea hi Pakistan keu ahipon, Turkey media in jong ana seina a chu ahile, hiche US ho hin China, Iran ahilouleh Turkey ahilouleh Pakistan, hiche ho hi keiho direct tah a target neibol u ahi. Hichea hi ipi bola India najaosah lou ham, India ho napanpi uve ti chan geiya hi Turkey ho jong hin hita chu media ho a hi thuphonna ana nei uve ti ahin. Ahile US in tua hi hiche religion freedom blacklist a hi koi koi gam akoi ham, ahilouleh ipi jeh a hichea US in hichea religion freedom blacklist a hi koi koi gam ho chu ipi bola akoi ji ham ti ho neokhat iga het theina diuvin gasei leu hen. Hichea hi Russia, China, hichea hi imu diu ahin, Russia le China tilouva jong hi gam get adang ho, gam get dang ho, country get dang ho jong hi US hin hiche religion freedom blacklist a hi akoi e ti ahin. Ahile hiche gam ho chu koi koi gam ham ti neocha ihet theina diuvin detail diuvin gasei leu hen. Hichea US in religion freedom violation blacklist a ana koi ho hi gave leu hen, amasapen a Myanmar gam ahin. Myanmar gam ho hi ihet diu ahin, hiche jong hi Asia gamsung mama Indian kom laitah ahin, aphat chenga ihin sei u gam khat jong ahin. Myanmar gamsunga igave leu chun religion ho jong hi ichan ham khat na sepai ho hin asuboi jing u ahin, phat masa lai Burma boina ho ahin seinau, Myanmar gam boina ho ahin seinauva jong chu Christian ho church ijat ham khat asuhset peh uvin, Buddhist temple ho jong attack abol uve tia jong chu isei u ahin. Hichea hi, ihet theina diu khat chu US hin gamjat chom chom koi gam hijongle religion ho suboi louna dinga hi pan alah u ahin, ahinla government ho hi hiche religion langa hi ahung kikum uva, religion ho hi jalou tah a vai ahin hop teng uleh hiche ho chu blacklist a hi akoi jiu ahi ti ahin. Hijeh a chu Myanmar gamsunga jong hiche tobang, suhgentheina religion chungchanga government nasatah a kikumna aum a, ahilouleh religion jalou tah a, ta chu natoh jeh uva hi Myanmar jong hi ajaosah u ahi ti ahin, aban le hichepa hi ahile chun, African country ahin, hichea jong hi ichan ham khat government hin agamsunga vaihom ding ho jong hi aman adeisah ho bou hi alhengdoh uve ti ahin, aban le Iran hi ihetsau ahin, US in jat chom chom a jong hi sanction abol khum a, chule agamsunga Muslim lou hin vai ahop theilou religion lang hijongle ama hi itobang Muslim lah a jong chu koi mi ho ham, Sunni ho ham, ahilouleh ajat chom ham ti ho ahi hoitah a avet u ahin, hijeh a chu Iran jong hi, USA in ajaosah ahin, North Korea jong hi ihet diu ahin, sanction tam nei pen khat jong ahin, aban le agamsung uva hi North Korea dih dih hi koima freedom tah a lha theilou, gamdanga gapotdoh jong hitheilou, hung lut jong hithei behseh lou khat gam ahi jeh a chu hiche jong hi, US in ajaosah ahin, Pakistan jong hi veleu hen religion jeh a hi nasatah a boina um ahin, agamsunga Hindu ho asuhgenthei u ahilouleh achang le religion jat chom chom ho jong tampi a engbol jiu ahi jeh a chu Pakistan jong hi tu chunga US ten ajaosah ahi ti ahin, Saudi Arabian jong hi Iran toh kibang thim ahin, Tajikistan ahin, Turkmenistan ahin, hicheho jong hi amaho gam boi dan, Muslim ho country ho boi dan hi hung kibang thim ahin, aban le China a hi gave kit leu hen, China a jong hi ichan ham khat, Uruguayan, hiche, Uruguayan kiti Muslim ho, Uruguayan Muslim ho asuhgenthei dan u le, ahouin ho nasan jong amaho deidan a sah ding, ahouin chung ho hita lum a asah ho chu tua hi amaho in hita hi sah ding tia jong hi thupehna anei uva, hita hiche chan geiya chu government religion chungchanga jong hi kikumna anei uva. Muslim ho ijat ham khat hi suhgenthei a um a, international a jong hi kithang ahitan, hijeh a chu China jong hi ajaosah uve ti ahin, ahile Russia ipi bol a hiche, religion chungchang a hi Russia jong ajaosah u ham ti ahile, Russia a hi neokhat ahung chom deuvin ti chu, Russia hi, mi asuhgenthei u ahilouva ahile, attack abol ho chu ahi nan, hijongle amaho a hi neokhat unique deu ti ding ahin, mi khenkhat chun Russia in Ukraine gamsunga Christian, Muslim umlouva hita chu asuhgenthei jeh ahi ti jong igel maithei u ahin, hiche chu hilou ahi, amaho gamsung bou kiseina ahin, hichea ihet thei diu khat chu Turkey gamsunga jong hi Turkey hon amahon private na Sadat kiti, private military akisem uve tia phat masa a jong chu kana seiyin. Chule hichea Sadat ho jong hi Jammu and Kashmir gamsung tua Pakistan hon occupied abolna a jong hi hin koi ding chan geiya jong hi asei uve tia video khat jong kana sem ahitan. Hiche tobang type chu tua jong hi Russia gamsunga hi um ahin, amaho sei chu Wagner kiti hiche group ho hi, Putin in jong atumbeh a asem ahin ti chu Russian sepai ho mun khat na ache theilouna a jong hi ama hin guhthim a hiche group ho hi asol, hita chu international a jong hi adeideina asol thei dan a hi atumbeh a ama jong hin hiche tobang ho hi asem a, chule, religion ho jong hi ijat ham khat hi asuhgenthei jiu, houin a hihen lang ahilouleh hoilai hijongle religion chungchang ho jong hi amaho group hin, respect neilou, jana neilou tah in hita chu a engbol jiuve ti ahin, hijeh a chu Russia gamsung jong hi tu chunga hiche religion freedom blacklist a hi US in ahin koi ahi ti a jong chu i het thei diuva neokhat i ga sei u ahin, hiche cheng chu, hiche gam ho se hi tua hi US in religion freedom violation a, blacklist a hi akoi ahi ti ho neokhat i ga het thei na diuva in sei u ahin, ahile tu chunga Pakistan le Turkey in asei, India ipi bol a hiche list a hi na jaosah lou ham ti a, ahin dohna pen hi neokhat ga sei chen kit leu hen, US hin amahon group khat anei u ahin, hiche group ho chun hiche religion freedom chungchang a hi houlimna ana nei uvin, hichea chu amahon India jong hi ana jaosah uve ti ahin, ana jaosah ban uva hi, final list hiche chu, Biden government a hi apehlut jiu ahin, hiche Biden government a apehlut jou uva hi Biden in ave in, hichea kona chu final list a hi India hi ana ladoh e ti ahin, hichea ana ladohna a Biden in explain ana bolna a chu ahile, India hi world country ahin, religion jat chom chom umna ahin, chule democracy hoitah a follow mi khat ahiuvin, hijeh a chu amaho gam hichea jao dinga hi lom ahipoi ti a chu remove kana bol ahi ti a jong hi ama hin donbutna ana nei in, hiche keu chu hilouvin, amasa a hichea NGO hon India ana jaosah uva jong hi US government in, hiche video jong hi kana sem hitale kilom ahin, US government hin India henga hi nanghon religion chungchang a, mi na suhgenthei ho, na gamsung uva religion boina aum jing hi i het diu ahin, phat masa a Christian ho Orissa gamsunga hiti hitin akibol e ti ho chu i het diu ahin, hiche ho jong chu US in jong ahet ahin, hijeh a chu, US in jong India gamsunga religion chungchang a, hita boina aum jing ho hi keihon concern kabol uve ti kaboipi, hiche jong hi India hon na suhphat diuva lom tah khat ahi, hiche ho jong hi hoitah a ve chen uvin ti a hi ana sei a, ana gih tobang tah ma hi, hiche warning message tah ma hi ahin pe u ahin, ahinla hichea US hon ana seina uva hi, India hon donbutna ana nei kit uvin, hiche India gamsunga religion boina ho hi nanghon nahin boipi uva, thudoh ho nahin nei uva ahile, keihon jong nangho gamsunga thudoh khat kanei nom uve. Na gamsung uva human right aumpoi, democracy khat kahi nati uva, nangho banga keiho jong, democracy khat kahiuvin, ahinla nangho gamsunga nam jat chom chom, black and white kikah a jong boina um, ahilouleh Asian American le Western American kikah a jong hi boina ichan ham khat um a, hichea human right ho nanghon jong hoitah a na maintain lou ho hi keihon jong ka concern uve, hiche chungchang a hi ichan ham khat keihon jong ka lunggimpi uve ti chan gei a hi thudoh ana donbut ahin, hijeh a chu US ho jong hin India hi ana ngap behseh lou dan u ahin, hichea chu Biden jong hin India min hi hiche blacklist a kona hi ana ladoh a, India hi, religion freedom a hi blacklist a kona hi ana ladoh ahi ti ahin. Hita chu India hin, dan dih chat chat na hi, tuchung, PM Modi ahin, chule akithopi Doctor Jaishankar ho ahiuvin, amaho jong hi pan aha lah lheh uvin, amaho jong apil thei lheh uvin, hijeh a chu US jong hiche tobanga hi donbutna ana peh chet chet na ahile, US jong hin hichea kona chu India min hi ana ladoh ahi ti chan gei a chu mu ahin, hichea ana ladoh jouva hi, hiche ho jong chu Pakistan te jong hin neokhat chu ana het tho hi di dan ahin, hijeh a chu amaho hin tu le tu a US ho hin keiho bou nei target uvin India na dalha uve, India ipi bol a India na jaosah lou ham, hiche blacklist a jong hi India jong jao dinga lom tah ahi ti a hi US ho thudohna ana nei ti chu tunia i ga sei thei u hiche chan chu ahin, i hetthem soh kei diu ka tahsan in, hiche tobanga hi US in vannoi leiset a religion suboi ho ahilouleh religion a government kikum ho jong hi adeilou ahin, hita hi ana control hih hen lang hile chun, vannoi leiset a religion seh seh a jong hi, ichan ham khat gam khat le gam khat kikah ahilou le ama ama gam sunga jong hi, hiche, India gam sunga hi, hiche religion bou hi che ding ahi ti ho hi nasatah a hung um thei, agam sunga cheng ho dinga jong hi nasatah a boina lhung thei ahin, ahinla US in hiche tobang control abol jing jeh ahi, agam a, religion jat chom chom um jongle peace tah, kicham tah ahitah hi i um thei u ahi ti chu neokhat iga het theina diu le US henga Pakistan alunghan dan le Pakistan in question abol dan ho hi hiti ahi ti chu i het theina diuva tuni Kuki Channel a in sei thei u hiche chan chu ahin, hetthem soh kei diu katahsan in tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.